cuminsa! So much better. Give me my intro back. Pero bon dia na tur. Nos tin awor aki di 2 minuut pasa di 10. Nos quiere bisa un feliz mañana y bon bini na Siman Autista. E programa di Fundacion Autismo Aruba na Cool FM 98.9. Deseando boso un feliz mañana na tur. Despensanos ku nos ta usa un tiki laat debí na e programacion di awe, pero nos t'ei pa duna boso nan konsientisashon, asertashon, inklushon siguramente pa tur hende akinan den Stima Un Autista. Awe nos tin dos invitado den studio i nos ta en bibo, manera boso semper sa sa, riba Cool FM social media. Riba Facebook, riba YouTube, riba twitch.tv/coolfm98.9 i tambe via Fundacion Autismo Socials, Facebook, YouTube, como tambe via Cuenta de Radio 98.9 via Aruba y Bonaire y tambe via e señal di coolaruba.com. Nos tin dos invitado den studio, nos ta kla pa nos kuminsá ku e programa di awe. Mi ta kuminsá ku un nobo. Anto mi tin hunto ku nos awe un coach ku mi sa ta love di esaki. Nos tin Jesus Galea hunto ku nos. Jesus, felis mainta pa bo papia ku nos. Sigur ku si. Un felis mainta. Jesus, bo skucha mi bon? Si, sigur, sigur. Basta bon. Alto i klaro i fuerte ki nana mi ta tende. Alright. Jesus, por konta nos ken bo ta? Alright, este, di prome lugar mi ke bisa bo un bon dia. Sigui papia, sigui papia. Sí, ok, mi ke bisa bo un bon dia, Byron. Bo no ta imagina e feeling ku mi ta sinti awoki di ta kompañando bo na bo programa, kompartiendo ku bo. Pa mi lo ta mas ke un honor, mi ke laga bo bon kla den esei i tur Aruba, tur radio escucha ku ta awoki actually kompañando bo. Mi ta hopi contento, mi ta bisa bo bon dia Paola tambe, e ta master nos por comparti kinana cu e persona kinan, berdad, atrobe mi ta bisa mi ta hopi excited kinana. E Oh, well yes. si, awor mi ta bay introduci mi mes, mi nomber ta Jesus Galea, mi tin 39 aña di edad, mi ta un tata, mi ta un sportman, mi ta train sorto di di sport manera core, manera sport contact y actually mi tin un Un rol basta bunita ku mi ta hibando e lik di un proyekto ku par di aña m'a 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 kuminsá ta tin basta aña ora m'a gradua paso m'a hasi un estudio di eduka edukashon físiko anto ora m'a gradua na un bachelor di di physical education kua m'a obtene mi diploma i asina bo sa mi kier keda konektá kunele anto ora m'a bin ku e idea di krea mi mi team mi team di Pa trei hente yuda hente antobra asina a a wordo crea locual actually nos ta conoce con Infinity Sport. Antobra esey ta habri pa tur tur edad age category e ora e ya mi ta recomenda mas tanto de cuatro cinco aña bay ariba e te ora con ta bisa te ora e hende mayor ta considera ke por duna y haya sa ki tin aden anto tur ta welcome. Fascinante Jesus. Siguramente ami ta como lead member di Infinity Sports siguramente pa core. This not too long ago mi a cuminsa cu Infinity Sports na aña pasa. Yeah, sure. Anto mi ta asina entusiasma cu mi por train hunto cu cu coach Galea. Anto mi ta sinti mi mes very very honored, excited cu mi por core cu cune cu e team Infinity. By the way, shout out to team Infinity by the way. Mi sa ku su su yu Kida ta behind the scenes tambe. Shout out tambe na Kida. I seguramente na tur esnan ku ta di Infinity Sport, mi ta duna boso un shout out tambe. Oh, mi ke mi ke bisa bo ku nos tin papia mas di Infinity Sport seguramente den e programa di awe. Sigur? Sigur ku si. Nos ta ready pa tende splika kiko ta Infinity, kual ta e e vishon E ora di nos con con tin no e na idea e principal ta bo sa nos ta kier keda e promote locual ta e movicion e movicion berdad mi ta kere cu nos tur nos tur ser bibo nos mester di movi antobra esey ta algo cu mi kier a bisa mi kier promote anto agrega locual ta mi granito di arena pa E tur tur ke kier hasi un disiplina o train e por aserka bo sa. Nos ta actually nos ta promote ay paso ami ta koredor mi a kaba splika esei na kuminsamentu pero Esun ku ta sinti ku kier hasi par di ehersisio, nos por nos por pone di akuerdo, nos por traha schedule hasié. Infinity Sport atrobe ta un opshon nada intergaláktiko, pero lo ta un opshon kaminda ku bo por habri den bo drukshas di siman un un tempo pa bo, no? Un tempo pa bo por aserká hasi bo aktividat físiko, no? Hasi bo aktividat físiko pero tambe bo por ehersitá bo mes. Tin biaha bo ta bo ta topa ku una muraya ku ora hende ta papia di di kore o hasi o train algun ehersisio ta den ta den pánik. No, mi no ta akostumbrá, mi ta kere ku mi no por. Antobra mi ta bisa bo Yega, welcome. No solo na nos team, esun cu cu bo bo por ta ta feeling bo ta bo gusta mas, acerca. Atrobe mi ta promote pa bo haci un actividad fisico, mi ta promote pa bo haci e exercise, bay con ta bisa cualkier disciplina, ami ta promote hopi riba atrobe corremento, paso ami ta un corredor, ami ta gusta haci mi sport contact. Pasobra esei ta lokual mi ta stima i mi gusta, pero kalke disiplina deportivo, kalke aktividat físiko, ku por ta kana, kore bais, baila, dal un zumba, keda den movishon swimming, bo mes sa, esei nos ta nos ta nos ta kier promote, nos tin e e komunidat kompleto, e mayornan tin ku ku bai den idea ku ku e un aktividat físiko Por haci hopi cambio den e topico de salud. Antobra esey nos kier, nos kier wak nos yunan sano, crece fuerte, strong, bo mes sa no? Anto mas de tanto den e vision ey y semper sin sali den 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 e control, hiba algo basta controla, bo a comprende? Si nos kier pa un nos nos yunan o a nos mes bai competi, ok, nos ta ok, nos ta bai un tiki mas dip e ora, pero semper haci un lag'e e caminda, e opcion habri pa esunnan cu kier djis pa nan bai nan bai move, no? Ban move, lag'e move, keda move, keda haci un ehercicio. Keda hasi un train no mester ta duro, pero jus esei ta contribui hopi na bo mes, na bo salud. Anto riba e idea ei y e vision ei, Infinite Sport ta traha asina. Alright, siguramente esa pa mi pa ta den contexto cu boso nan tur. Esaki tabata un propaganda no pagá. Pero sí. Alright. Siguramente Team Infinity Sports, siguramente si boso kier join in Infinity Sports, manera Jesus a bisa, feel free to join. Don't hesitate. Boso sigur boso ta bon bini pa ta den e running team manera ami ku mi ta den e team di Infinity Sports siguramente. Anto, Jesus, contento di ta hunto cu nos awe den e programa. Nos sigur nos a conversa inmensamente riba autismo, nutricion y movecion awe. Sigur. Nos tin hunto cu nos tambe den mi banda links, Paola, cu no ta nobo den Stima cu Autista. Paola, bon dia. Bon dia, bon dia Byron. Sigur, hopi contento un biaha mas di ta akinan den bo programa pa comparti informacion. Awe nos ta nos tin e honor di comparti cu Jesus cu ta nos head coach riba Infinity. By the way, mi tambe ta un miembro di Infinity, dus nos ta manera sinti awe den famia akinan. Si, claramente mi ta agree cu Jesus. Movishon ta sumamente importante, no solamente pa e muchanan, pero abo como mayor tambe. Nos ta traha hopi, nos ta mantene un preshon emoshonal, físiko na pia di trabou ku si bo ta bisa bo sa mi ta bai dal un kori òf mi ta kana òf mi ta bai join, mi ta hiba mi yu miéntras e ta kore òf ami ta kana òf biseversa, bo ta yega kas i bo ta relaha bo mes. E no ta fásil pa kuminsá, mi sa ami mes tin e esperiensia di pa a kuminsá move bèk den un manera kontinuo òf konstante. Tabata un step hopi dificil, pero si nos ta mira for di e punto di autismo, a bisa si mi mester papia den mi caso mes como mama di un yu di un mucha cu autismo, mi ta wak e improvement den e parti social, den e parti fisico pa mi yu, su tono muscular ta miho, mi ta wak mas estabilidad riba canamento, riba su lomba, riba su comportacion. Dus tur e disiplinanan aki ta sumamente importante. Mi tin ku bisa petje af pa Jesus, pasobra Jesus ta hopi konstant den loke ta e rutina. Des pa nos e ta work i mi sa ku pa Byron tambe e ta work, pasobra nos tin fechanan fiho òf orario fiho ku no ta move aki ariba. Des e ta mas fásil pa abo komo mama mantené na bo schedule i pa e mucha. Esei ta bèrdat, Paola. Pa mi, di mi parti, siguramente e ta bit hard. Mi por pone tur kos bij den un schedule, pero nos por bai divulgá un tiki mas aki pa ta den aire of off air, Paola, pero nos por siguramente papia over esaki den Siman Autista. Right, nos tin 20, 33 minuut pasa di 10, nos tin 27 pa 11 awor aki, dus nos kuminsá un tiki laat depende na e programashon di awe. Just so you know. I by the way, mi ke avisá un saludo tambe na mi kolega embahadora Kay, ku a hasi tremendo trabou den su programa di Siman Autista. Echt. No por skucha bon kompleto, pero mi a skucha un parti di esena aki, pero kudos to Kay. Sabe ku ta sintonisando awor aki via e frekuensia modular. And I know I'll do better. I'll do even better, of course. Don't wanna judge, but just so you know. All right. Nos ta bai ku e kombersashon di awe, segun asina, preguntanan kla kaba. Anto, nos ta bai ku e temátika di outismo, nutrishon i moveshon. Sa ku tur hende tin, mester tin un salú, bèrdat? Anto, nos sa ku eigenlijk pa esnan ku ta komun, ku ta personanan komun, nan ta hasi nan moveshon diario, nan ta ku nutrishon bon, pero pa e persona outista siguramente ta un challenge tambe pa mayornan tambe. Dus den e edishon di Siman Outista awe nos ta bai divulgá riba e temátika di outismo, nutrishon i moveshon di awe mainta. Ah, promé ku nos bai na kombersashon, awe, nos ta tende ku awe ta Dia Nashonal di Kuida Aruba Limpi. Sa ku ora ku na rònt di Aruba, tur hende ta depositando tur sushinan di kada kategoria, siguramente rònt di nos isla. Dus mi ke bisa mi mensahe, enkurashá tur esnan pa tene Aruba limpi, pasobra who knows, agradesido mes siguramente pa futuro generashonnan ku dilanti ku nos ta stima nos isla Aruba. Dus mi kurason, mi enkurashá tur hende pa tene Aruba limpi. Alright, nos ta bai ku nos kombersashon di awe. I mi ke kuminsá ku e preguntanan na Jesus. So mi ke bai awor aki ku e promé pregunta. Nos nos a konta un parti di Infinity Sports. Nos tin ku konta nos uitgebreid ekspanshon di kon Infinity Sport ta. Dus kon e ta i kuantu aña tin, e atletanan, etc. Jesus, over to you. Ok. Nos ta sigui, ok, si. Infinity Sport atrobe, mi ta bisa bo, ta un team ku actually nos tin atleta di 4 aña te, ya, ban bisa Mi tin miedu pa kontestá esaki. Se pasó mi por hinka den problema ku di señoranan aki, no? Nos tin persona bo sa ku ta tin 20 aña, bo mi sa ker dos e ora. Ay, Dios. Bai ariba, pero si, nos tin atrobe, e límite is up to you. Bo a komprondé? Si bo sinti ku bo por move, ku bo por hasi i bo ke sa ki bo tin aden, yega atrobe. Nos tin i nos tin a debidamente registrá, klaramente. Nos tin nos estatuutnan aki na Aruba. Nos tin dos orario awor ofresí. Pa kiko? Pa e drukjes ku ta bai e siman, nos tin 2 dia di training. Anto bra esei ta konsta di djamars, un djamars atardi, nos ta situá na e parke semper, mi ta bai bisa atrobe, publisidat nos bana serka di e hotel area, nos ta den e parke den hotel area. Anto bra bai di 6 or di atardi, e parke tur hende sa di bai kaminana. I nos apartá un lugá inana dilanti di e beach, kaminda nos por tin kontakto ku naturalesa, bo sa. Einan nos ta para hasi nos trainingnan bandi e Azure Residence, Blue Residence, einan dilanti nos ta para, nos ta hasi nos aktividat. Basico mi gusta haci mi drillnan pa corremento. Siña con pa corre e muchanan anto ora siña con pa corre nos a tra nos a con ta bisa por por pone aden e locual ta e e habilidadnan cu cu un mucha ya caba di cuatro aña mester cuminsa traha cos cu ta hopi importante pa nos cuminsa crea fundeshi para e ora e ta cuminsa keda crece e pa comprende dor di tempo bo ta wak con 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 e ta yuda e mihora mihora si el tin cierto debilidadnan cu ki siguramente de wobo bo por sake bo ta tende observacion ta un un herramienta. Ku bo por apresiá ora algo e lo ta bai bon òf no. Antobra dia pa dia nos ta keda traha, djamars nos ta na e parki, djabièrnè nos ta na e stadion Guillermo Prospero Trinidad na Dakota a partir di sinku di mei. Einan nos tin tambe training, nos ta mi ta tuma mi tempu di di espliká e schedule ku ta bai dor e Siman pa siman i dia a dia i asina nos ta cumpli cune. Nos ta tin participacion den diferente evento aki na Aruba i nos tin atletanan hopi great. E nos tin Ever, nos tin un atleta di Ever cu berdad ta tin aña, aña i mei aproximadamente toch. E ta tin mas cu un aña cu ta bezig cu nos. Nos tin Byron, berdad? Dos, den dos stage category diferente. Y, y bo sa, e ta hopi interesante wak con e evolucion de ora nos a cuminsa te caminda cu nos ta awendia, no? P'esei mi ta bisa, ora nos a yega nos a haci nos drillnan, bo ta observa su comportacion Y con dia pa dia nos traha riba coordinacion, nos traha riba postura corporal di curpa, control de rosea, control di su mes. Y bisa, e mayornan kisas ta puntra dicon ta cori, cori kisas ta mucho duro. E por ta Cualkier otro disciplina si, actividad fisico e lo ta hopi hopi positivo, esey no ami ta bisa, nos ta nos ta si nos ta busca riba e buki o nos ta searching riba locual ta e World Health Organization, OMS, bo ta mira cu nan ta e cientificonan ta recomenda altamente actividad fisico pa reduci cualkier risico na nos salud. Bo a comprende? Y ya caba cu e muchanan cu autismo, o den e espectro autismo, nan ta tin cierto situacionnan kico no ta neurotipico, anan no ta neurotipicamente, e sport ta yuda, e sport ta yuda anan duna e yavi, e yavi ey pa nos haya e e manera di e e manera de por conecta con con e situacion cu anan ta. Con mi ke con mi por explica bo esaki? E ya ami con coach mi kier mi ta mi ta siña muchanan pero anan ta siña nos. Fin de ora anan ta siña nos. Nos ta hopi observativo, hopi skerpi de trabou cu nan ta haciendo. Corda E personanan aki ta hopi, hopi sensitivo. Nan ta hipersensitivo. Hipersensitivo tin na e ruidonan, tin ku pa e lusnan i ya, bo a komprondé ora nan ta bisa no òf si, ègt nan ta dunando bo un un approve de lo cual bo ta trahando y de kico e ta haciendo nan ta gos'é. Nan ta gust'é. Alright? Mi kier mi mi kier explica bo atrobe otro di un voorbeeld. Okay. Eh, tin biaha nos kier eh, eh, haci trabounan mucho duro cu muchanan y a nan no ta ah, nan no ta bay di acuerdo. Nan no ta bay di acuerdo. Ora bo ta tin cu cambia un tiki e rutina manera cu. Bo ta wak e verdad nan ta gusta y nan ta gozando. Den competicion nan tin biaha nos ta gusta. Mi yega di wak Ever cierto Ever ta un mucha homber cu cu espectro autismo. E ta cu nos. Na cuminsamento e ta ta hopi timido, hopi shy di e para na una di un di un Den un start. den un start pa core. Su mama tabata tin cu yud'é toch. E no tabata kier. Poko poko nos a kere splika traha kuné kon pa hasi, kiko ta. Hafon, bo sa hafon. Ban, ban Eber, duna kurashi. E ora Eber ta yega un estar, e ta sali kore, e ta gosa su karera na finish line, e ta selebrá. Bo a komprendé? Anto bo ta den e situashon aki e ta pasa i e ta bin pa su trainingnan. E tin ku e ta un trabou basta grandi, no ta trabou di coach, ta trabou di mi ta yama un trihut, ta trabou di e mayornan, coach i di mi un atleta tambe, no. Ta tres, ta tres persona, ta tres grup ta traha hinana. Antobra nos ta keda hopi, hopi, bo sa, paga tino di wak si bèrdat, tantu mayornan ta konforme, nos ta keep in touch, nos ta puntra. Si berdad bo ta wak su evolucion tambe paso ora nan ta cu nos nan ta por bisa algo o su comunicacion tambe lo ta masha tiki of nos ta purba di saca afo lo mas cu por pero mayornan cu bo sa nan si ta bay bisa o boso ta conoce berdad si e nan ta den largo nan ta bay duna bo un contesta y mayornan ta bay bisa Wèr si esaki ta kumbení mi, ami komo mayor lo hasié. Si ami ta hiba mi yu un kaminda, anto despues mi papia ku mi yu ta bisa mi, no, m'a pasa great, m'a gosa mi training, mi kier sigui bai, ok, is ok, daksei. Meunko of a bisa e otro banda e medaya ta, mi ta bisa bo, no papi, bèrdat mi no a gusta loke nos ta hasiendo, mi ta haya muchu duro. Y poco a poco, keme, e ta un proceso, no? Sí, correcto. E no ta de un dia, paso actually nos ta kier tur inmediatez, de un dia pa otro. De anochi ni Dios a crea e mundo aki den un dia. Alright? Anto bra, e ta un proceso, no? E ta un proceso y, y mi kier a bisa cu e sport, bo mesa, nos tin e cuarteto di, di felicidad, no? E ta e hormonanan cu nos ta libera Ke nos ta liberá ora nos ta hasi un aktividat físiko. Nos ta papia di sport, sport nos tin ku korda ta e ora ta kompetitivo. Ah, kompetí, ya. Pero no semper ta kompetitivo. Ta djis hasi sport. P'esei, ora mi a papia di di hasi ehersisio, di hasi un aktividat físiko ku no mester ta kompetitivo, laga e mucha bai den un aktividat ke por move su kurpa, pone liberá e hormonanan aki, paso korda nan ta persona ku no nan nan no ta neurotípikamente meun ko ki un mosha ku nos ta bai bisa normal. Bai nan tin su situashonnan. Outismo no tur outismo ta igu ta mesun kos. Tin outismo, mi wak bo Byron, mi ta bai bisa bo un piropo akinan, mi ta wak bo Byron ultimo dianan mi ta tin bo, Byron bo ta bayendo hopi bon. Byron bo ta y ora Byron ta haci algo cu no ta malo, pero mi ta wak bo cu no ta haciendo nada. Ey Byron, ban drecha esaki, ban traha na esey, ban traha na rosea, ban traha na bo postura, ok? Paso nos tin, nos tin target, nos tin cu pone meta poco poco pa nos yeg'e, nos mihir'e, nos build up. Esey ta intreccion, nos improve, nos performance, ok? Ok, nos performance kico? Saludable. Ok? Mi kier bo bo gosa bo actividad. Mi kier bo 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 usa di di e sport o di e actividad ki bo ta haci pa bo haya e e feeling cu berdad ta bisa bo, conchale, m'a pasa mi dia, abo bo ba gradua, masha pabien, ba gradua, ba sali di scol, ahora bo bay drenta den ambito laboral, anto welcome to the jungle, Con ta bisa, nos ta bay traha, nos tin cu cumpli cu rutina de trabao, coleganan, con nos hefe y nos responsabilidadnan cu den trabao cu esey ta haci dentro den un situacion, ya Paula caba a menciona, de stress por ta. Ba comprende? Tin biaha ta bo ta haya cu e, e, con persona que tin la fortuna de traha na un caminda donde nan bisa, no, mi no ta traha. Pasobra mi gusta tanto asina mi trabao cu echt mi no ta, bo sa, mi no ta bay den stress pasobra mi gosa mi trabao. Ami ta admira e personanan ey cu tin e trabao asina. Ke men mi ta hasi mi trabou ku mil amores tambe, no? Pero e ta yega un Pero ta momento yega un momento ku tiki tiki, dia pa dia, ta keda man'é Llena, llena, anto bo ta entra den estrés. Esei actually tambe nos ta haya rond di no solo Aruba sino rond di mundo ta eseinan cu e lo bira con ta bisa un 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 ban bisa un enfermedad a nivel mundial tambe. La Organisacion Mundial de Salud ta papia di esei tambe. E ora atrobe movicion ta terapia, movicion ta terapia ta recovery. Ta duna bo improve, ta performance, ta build up kiko bo kier hasi. Ta bo, kon ta bisa, ta pa bo mes, bo a comprende, bo self care pa bo mes. Ta un inversion pa bo mes, con hende grandi. E ora no nos por, ora nos ta papiando akinan kisas na e contexto di di autismo. Bo sa, ma keda hasi mi huiswerk, studia bai, ami no, ami, ami, ami wak den den mi vaknan tempo ora mi ta tabata na universidad no, mi mi a wak e medici medicina deportivo, Ma wak psicologia den mi vaknan, ma hali. E bo sa mi mi a pasa dor de locual ta e teoria de de Jean Piaget, tur esunnan cu ta e desaroyo cognitivo di di e muchan, e etapanan cu nan ta pasa un pa un y nos por mira cu ya bo sa e muchanan de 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 sero te un aña ya caba nan por haci actividad fisico. Abo ta bay actually bo ta scrub riba e pagina di di organisacion de si de World Health Organization y nan ta recomenda bo pa e muchanan. Pa bo pone baby gat ya ya caba haci move. Bo a comprende? Mi ta comprende siguramente. Anto bra semper semper actividad movicion lo ta bay ta 100% recomendado pa tur hende haci. Nos tin cu combati sedentarismo. Nos tin cu combati tur otro factornan de riesgo cu ta existi. Oh ya. Obesidad. Diabetes. Ok, anto e ta un yabi ke nos tin den nos man kon mayor pa nos yunan. I ora nos yega un sierto edat tambe, nos mes tin nos self care di bai tum'é hasié. Alright? Tin biaha nos kier hiba e style di bida saludable, pero no kier hasi movishon. Movishon atrobe no mester ta di manera kompetitivo. Por ta un yoga, por ta, bo sa, e actividadnan di ban bisa, ban yam'e de baho impacto, pero con hopi beneficio na bo salud y, y well, tur hende mi ta kere cu atrobe manera mi ta sinti, mi ta un promotor di, di motiva un hende Bai hasi un aktividat físiko, tur hende ta wòrdu invitá hasi esei. Serka ken? Serka e tin ku bo mas gusta. Atrobe boso ta wèlkòm esun di mi tambe. Sí? Pero bai esun di bo preferensia. Pero keda move. Keda move. Keda den movishon. Keda aktivo. Alright? Djis sali kana. Si bo gusta kana a mucho trempan, Bai anochi. Bailando. Baila, just sali, sali cana con e mehor amigo di nos, cu, cu nos cachornan, nos ta sali cana, eynan nos ta activa. Ba cobre tur atrobe, ma cabi menciona e cuarteto de felicidad, locual ta endorfina, berdad? Nan ta libera, no? Nan ta libera ora nos ta haci e training. Entobra, tur e, e, e sistema Nos nos sistema e ta cuminsa libera hormonanan cu ta duna nos e tur e beneficio, tur e feelingnan cu nos mester. Antobra e ta hopi importante p'esey nos e keda haci y realisa movicion y un actividad fisico. E ta e ta interesante si siguramente cu Jesus a menciona tur cosnan cu tin den bida, bueno por ehempel e cuartet di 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 De felicidad. feelings, di felicidad Sí. sigur. Anto e geeft us e ta duna nos motivacion siguramente pa nos por move. Cu by the way cu ta saludabel pa nos. Ta hopi nice siguramente cu. Jesus a breid uit con e movecion ta ta importantisimo sigur pa tur hende, vooral pa e personanan autista. By the way, dus te kere cu nos a contesta e preguntanan di Jesus caba den un storia, den un verhaal. Awo mi sa cu Paula ta agree, ta chime in un tiki, pero mi sa kico ta bisa despues di kico Jesus ta conta den un manera, un uitgebreide versie di di con e movecion ta asina importante, pero mi no sa si kico Paula ta bay ta agree on. Wel, siguramente mi ta agree cu loke Jesus a comparti. Ami mi por bisa ku mi por wak mi mes komo profeshon, wak mi tambe ta gusta kore, tin biaha ya bo no ta haya tempo, bo no ta make e tempo, anto mi tin algo masha mi ta mi ta mi ta wak e hopi pret, kada biaha mi ta bai kore mi mes, mi ta drenta den un motion no, like ay no mi tin ku bai. Ay, no, bo sa, bo, bo tin e, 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 e kinan ta bisa sí, kinan ta bisa no. Anto e ta gewoon un struggle pa bo yega hacié. Anto esei ta pasa mi vooral den e careda. Like, mi ta lanta, mi ta bai bebe koffie, mi ta bai baño. Anto mi ta den e mode like, ay Dios mio, pakiko mi a inscribi? Ay Dios mio. Anto mi mente ta cuminsa, bo sa, mi ta autosabotage. Bo sa cu na final Ora mi caba no cu e carera ta done cu mi ta yega e finish line mi ta bisa like ah asina dushi anto mi ta mes hopi esaki e dia e tempo kinan no tin carera anto bo mes no ta busha bo mes pa bo bay riba bo mes haci e bo sa un training anto mi ta bisa mi ta mes asina si mi ta sinti manera mi tin un un macaco kinan riba mi lomba pasobra mi tin basta dia mi no a core anto. Si bo si bo rekonosé e real dopamine, pasobra bo ta buska dopamine riba bo ta wak, i mi no ta bisa ku ta malo no, pa wak televishon òf whatever, pero ora bo bai move, despues mi bai por ehèmpel mi bai train mi so un sinku kilometer, mi kaba mi ta bisa like ey mi ta sinti deskansá, mi mente mi por pensa ku klaridat, mi stres ta baha, Mi por ta un mihó parent tambe ku basta di e mayornan no ta wak e moveshon individual komo mayor pa bo yiunan, pasobra bo ta baha, bo ta baha e stres kaminda bo ta bo ta move. Ami ta un persona ku ta aktivo trempan di tres ora mi ta lanta i mi ta keda move i hasi kos diferente kos durante dia i moveshon sigur pa mi ta algu ku ta Laga mi baha, nivelá, balansá, kalma mi mente, pasobra mi mente ta pensa aki ariba. Komo mama di di un mucha ku outismo, mi ta under survive mode kasi tur ora, pasobra si ora ku mi no ta ku mi yu, otro hende ta wak p'e, anto mi tin ku pensa, el a kome, el a bai baño, dus tin tiki kos ku e lista. Tin tiki kos ku bo ta keda pensa, ok, si e no bai baño bo tin ku bai wak, pasobra si e ta constipate. Si el a drumi sufisiente ku e e durante dia e ta e no ta kronki na skol, ku bo no ta haya yamada, kualke yamada bo ta haya for di skol bo ta manera get on panic mode. Ami tin un bisa ku Jesus ta manage Ever hopi bon, mi ta kere mi no haya un yamada terwel e ta train if mi ta lag'e train. Pasobra e ta sinti su mes kómodo. I Hesus sa manehá e Ever su konduktanan. E no ta give up hopi lihé, òf mi ta kere e no a give up lihé di pensa oke mi ta lag'é hala su rosea ora e ta train, pero sigur sigur mi tin ku bisa danki Hesus pa bo pasenshi, pasobra mi ta kere bo tin mas pasenshi ku ami ku ta su mama. Pero, pero mi sa ku entre parent i yu ta difísil tambe tin biaha pa bo tin sierto disiplina, no? Dus por ehèmpel si mi ta bai kore e no ta meskos ku e bai kore ku Hesus, e no ta give up the same. Dus esei tambe komo mayor bo tin ku stòp di stresá bo mes di bisa, ai pero ku coach esei ta hasié. Klaro, outomátikamente coach tambe ta un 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 Autoridad diferente cu bo mama. Bo rol di mama ta bo mama y e rol di e coach ta e coach. Dus bo yiu no, vooral den e parti di autismo, bo yiu no ta bay wak bo como un coach. Bo yiu ta wak, abo ta mami. Ami ta haci mi conductanan cu mami, mi ta haci mi conductanan cu coach. Dus esaki ta un tip importante pa mayornan: laga e, e, e coach haci su trabou, paso esaki cu ta haciendo cu mucha. Anto abo parti como mayor, duna bo parti te caminda bo conocimento ta laga bo haci. Sorry, pa stroba. Mi kier bisa cu esey ta sucede tin biaha cu mayornan con ta bisa, nan ta play role di coach, pero mi ta bisa nos tin cu tin biaha los lag'e, ban bisa, especialista ta traha, especialista ta traha. Ban bisa, ora nos ta haci un sport tambe, tin biaha nos mes kier ta bira nos mes un doctor of Correcto. Bo a comprende? E ora pas pesey nan tey, no? Laga bo habri, habri pa un hende cu kisas abo no ta logrando algo y sino ke men cu bo ta fracasando cu mayor, sino cu nos a nos no sta so, nos tin hende na banda, nos tin especialista cu por yuda bo, no? Atrobe, ban bisa, esaki ta un situacionnan neurologico cu nos por lag'e bay, lag'e bay un neuropediatra, e por duna bo tips mayor con bo por guia. Bo a comprende? Kisas e mes pai bo recomenda, no, pero la laga introduci bo yu bay haci un actividad fisico. Kico es a bo ta busque? Mi ta kere que nos tur como mayor a pasa, nos a yega a pasa un temporada di busca, surf riba Aruba completo, busca un actividad cu ta fit y tu y bo yu ta bisa bo: "Esaki mi gusta." E ora bisa gol. E ora bo ta bisa gol, aki na mi ta lag'e. Anto bo ta keda bo sa, pusha bo yu paso. Nos como mayor nos ta para nos tras support nos yunan. Asina. Awel, anto bra, mi ta kere cu esey ta pasa, nos tin cu lag'e tin biaha bay estudia nos yu si ta cu ya bo ta cla cu e bo yu ta un TEA diagnostica, e ora pa acerca haci un actividad fisico ke men esey no ta mi ta agree tambe di por bay toca music, bay play un instrument si ta master. Ami ta cree cu musica, cu pinta, cultura, tur esey ta hopi great. E atrobe nos tin cu combati sedentarismo. E sedentarismo. Esey ta nos enemy. Esey nos ta nos enemigo cu nos y by the way, con ta bisa, nos tin e situacion cu ta bezi ta andando caba cu ta un situacion cu nos como mayor cuidador di nos yunan tin biaha cu e tin cierto condicion caba cu pa e por hiba un bida normotipico tambe, neurotipico, nos tin cu dune tools, dune tools pa e por se cabo. De sport semper ta hopi hopi bon y tin hopi Si. E ta traha di parti social. Social, claro. E sinti sigur riba mes pa e por ta e ta bay topa emocionante mesun age category unda ta bay haci actividad grey cu e ta bay gusta, e ta bay core, e ta bay ta competi, si ta kier competi o djis no, mi ta kier pa e bin train so, bo ta bo Mi ta. Ta wak, Jesus, por ehempel, hopi mayornan, mi sa cu loke ta sport e por bira un tiki competitivo. Den e parti di autismo, mi sa cu hopi mayor no kier trece nan yiu pa haci un sport for te si ta un disciplina competitivo. Pasobra bo ta sinti, no den mi caso, pero mi ta papia en general for di e comunidad cu mi ta scucha of cu nan ta acerca mi: "Ay, pero bo ta hiba bo yiu y e ta gana." Anto mi ta bisa nan: "Bo sa, mi yiu ta disfruta su coremento masha hopi mes. Pa mi esey ta un ganashi caba. Paso mi yiu a lanta trempan, cu ta algo cu ta struggle hopi mes, pa lanta trempan pa core. Y na final di dia e mester enjoy loke e ta haciendo. Tiki tiki mi sa cu e lo bay, manera Jesus a bisa, e lo bay ta un disciplina cu e lo por haci mas largo of ora ta mas grandi e por bira un forma competitivo, pero bo tin cu tin e fundeshi. Si bo no tin e fundeshi di movecion, e ta dificil pa bo crea e disciplina ey. Atletanan hoben a cuminsa na chikito, tiki tiki by tiki, pero si nos kier impulsa nos yiu pa move na un edad, pa bisa den tieners, anto bo ta pusha, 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 pusha y bo sa bisa: "Mi yiu, esey no ta mi cos of mi kier haci otro sport." Keda search te ora e ta haya su cookie. Pasobra no tin nada mas inkomodo di hasi algu ku bo no ta gusta. Dus den e kaso di outismo mi tin ku bisa ku Hesus ta hopi strukturá pa su orario, pa su tempo. Anto esaki ta hasi ku Ever por a partisipá pa un aña konstant den den loke ta korementu. Mi sa ku tin biaha e por keha, e por protestá i esei ta normal. Nos tur ta hende. Esei ta howon, howon. Nos tur ta lanta un dia ku bo ta bisa, ai no, mi no ke bai traha. Anto dikon e por bisa un dia ku bo sa mi ta kansá? Sí, korektamente. Korda, nos nos ta hende i nos ta keda hende tambe, no? Mi tin yu tambe i ora mi tin biaha tin ku ban bisa para un tiki estrem bis'é no, pero nos tin ku bai. Paso nos tin ku elaborá nos organisashon, nos tin ku traha schedule normal. E ora ta e situashon aki nos tin ku traha nos schedule pa nan kostumbrá kuné. Korda, por ta un mucha neurotípikomente papiando asina, e ta komprondé ku ke tin biaha nan ta play manipulá un tiki, bisa no pasobra maña tin esaki, pero ora un mucha ku a kostumbrá ku den den e tea a kostumbrá ke su djamar ta e aktividat ke tin ku hasi, anto e ta gust'é, e tin ku bai hasié. E ta e tin ku bai pasobra boso ta keda a nan ta keda hopi skèrpi riba esei, keda korda i nos tin ku Bel ban esei anto paso abo como mayor bo no bisa ay mi ta cansa mi no bay hibe awe y no bo ta cuminsa tambe dentro e anto nos tin cu ta paga tino cu e banda ey tambe anto ta mane un un manera di e mustra bo cu loke e ta haciendo e persona aki e mucha e mucha aki e ta gustando locual ta haciendo loke ta bezig cune alright. Atrobe, ami si ta mi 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 structuracion ta bay dos dia, pakico? Mi ta splica esaki. Kisas esei no, pero ti por sa dos dia kisas ta masha tiki. Corda esakinan ta actividadnan extra escolar. Si. Correctamente? Mi kier splica kico ke men extra escolar. Muchanan ta bay escol, pero Por ta nan ta bai swimming, por ta nan ta bai kore, paso muchanan tin biaha den sierto edadnan, ora nan ta mas grandi ban bisa un 10, 3 aña bai ariba ya nos tin mas espesifiká Kiko e ta. kiko e ta hasi. Pero den edadnan temprana mi ta papia un 4, 5, 6 aña, 7 aña, ainda nan no sa Kiko ta gusta y nan kier haci tur sorto di actividadnan. Of nan ke pasa purba, of Sí. abo como mayor tambe bo ta hoping, no? Y ami ta 100% tambe ok cu esey ta sosode, pasobra asina nos ta haya sa Kiko na kiko e final. ta guste echt tambe. No por, ami no ta bay bisa no, pasobra mi gusta core. E mester bay core. Ami tin e fortuna ki mi yu ta gusta core, mi sa wel, gol. Sí, e ta mas facil. E ta mas facil pa mi pasobra mi por yud'é. Pero si e tata tin cu haci otro, mi lo lag'é. Mi yu a pasa bay torner, e dansa, bo a comprende? Te ora el a haya su gol. El a haya su gol, el a gusta. Anto danki na esey, asina. Mi ta kere cu tur mayornan ta pasa den esey pasobra kisas nan ta hinca den beisbol, den futbol, den boli. Ami ta mi ta bisa tur sport importante si semper ta atrobe y mi kier mi no kier laga e pasa e oportunidad di actually nos sa bo sa den un enta masha moderno mane e Clarita ta bisa con ta bisa nos tin actually nos tin AI nos tin e bo sa e e pantayanan esey ta un un topico cu nos tur como mayornan nos ta nos ta bringa cune esey tambe tin cu wordo regula pa Pa ora di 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 controla paso e muchanan aki tin cu corda nan ta haci jen actividad den dia y nos tin cu ta hopi paga tino pa controla su oranan di soño, su sosiego, su descanso y descanso ta parti di e actividadnan cu ta haci den dia. Correcto. Paso si abo, anos mes como hende grandi, bieu ya caba, nos no ta sosega bon, nos no ta sosega bon, nos ta lanta, Nos sa low battery, mane ku nos no a drumi mes, anto nos tin ku, i atrobe e ta intervení atrobe nos sistema nervioso, ta atrobe nos sistema neurológiko atrobe ta kuminsá segregá hormonanan, melatonina ta kiko, e ta bin traha, ta drenta dor de yuda pa nos kumpli ku nos sirko siklo sitadiano di nos bin drumi bon, recovery bon, pa nos lanta diamañan si Dios ta primintí. Bai on atrobe hasi I bai traha si ta traha o bai hasi nos aktividatnan. Nos aktividatnan, ami traha, ami ta traha un aktividat ku ta físiko, pero ta demanda, ami ta, ami ta, ta demandá tambe e e parti mental o aktividatnan intelektual. Bo a komprondé? Ki mi ke men hendenan ku ta traha henter dia. I mi ta papiando kisas i drando den konteksto gran, di di hende grandi, no? Pero Muchanan tambe ta bai skol. Nan men tin su karga, su karga intelektual. Nan tin, nan ta bezi ta siñando. Na skol nan tin, wow, mi ta keda, mi ta bisa, mi ta, mi ta respect mi yu ora e ta bin ku huiswerk. Tur dia nan tin ku hasi huiswerk. Mi ta keda, well mami, esei ta bo trabou. Mami, mi ta yuda bo tur na mi por, si no nos ta hiba bo huiswerk. Nos ta hasi, bo sa? Pero atrobe e kar e karga intelektual ku e muchanan tambe ta haya na skol, e ta den nos para aplaudí ora nan ta heslak bai un bai over. Pasobra bo sa nan tin su karga tambe, nos ta kere ta nos so, anan anan den su nivel ku nan ta adkiriendo, nan den un proseso de de enseñansa, de aprendisahe, akisishon di nuevo tools. Nos tin ku ta paga tino ku tambe e sosiego, e banda di sosiego ku ku ta hopi importante na man ku e e movishonnan, bo a komprondé? E skol. Aha, aki nan mi kier agrega e parti di nutrishon. Sigur. Pasobra si si nos no nutri bon nos no ta move, nos no tin, nos ta kaba mes ku ku outo sin gasolin. Aha. Nè mi ke bai divulgá riba nutrishon, nos ta papia hopi kos riba moveshon. Nos tin ku tene kuenta ku e tempu, ora ke tin nuebe mira pasá i djesun, Ai, mi awor aki mama. na studio, nos por tin tempu pa nos por bai na un nutrishon. Awor mi ka bai pa Paola, un icebreaker. Dikon mi ka mi ka bai na e trend di esnan ku ta picky eaters. Ai, ai, ai. Paola, mi icebreaker question ta, Pakiko nan ta yama personanan ku outismo ku ta picky eaters? Wel, Byron, esaki tin di aber ku nos sistema òf e sistema neurológiko, bèrdat? Kon bo ta persibí e kuminda, no solamente den e parti visual, pero e parti sensitivo, e oral motor, e diferensianan. Dus, por ehèmpel, mi a hasi mi huiswerk, anto e tekstura, e smell, kon e ta taste, e temperatura. Mi sa ku, por ehèmpel, semper mi ta papia riba mi eksperensia, Ever no ta kome si no ta un kuminda kayente. E huma mester sali for di su kuminda. Dus si e e huma no ta sali for di su kuminda, p'e e kuminda ta roted, e ta malo. Dus E siman aki ku ta siman di vakansi el a bai un camping e tin su kuminda. Na des e tin basta kuminda ku e ta kome, nan a kome pasta ku karni mulá ku ta un di aha ma ora bo hasi hum ku ta un di e kumindanan faborito ok pakiko pa e tekstura pa kon e ta smak i e por ta friu òf kayente òf intermedio ok. Por ehèmpel tin personanan ku hipersensibilidat ku por kome masha bon un mashed potato pero tin otro personanan i en general si nos a mira fuera di e spectrum e no ta bai gewoon bo ta bisa like bo ta wak e e por mustra bon e por holi bon manera el a bai den boka bo ta reject e bo kurpa sensorialmente ta reject e anto esaki ta hasi ku E ta e ta un challenge ora di come. Kiko cumindanan si ta ta viabel of cu ta hopi entu pa personanan cu ta cu autismo? Tur loke ta crunchy. Dus tur cos cu ta crunchy. Crocante. Crocante, correcto. Dus cumindanan crocante si ta. Dus chicken nuggets ta un cuminda masha dushi. Esei mi ke bai riba e tematica di chicken nuggets. So ta ta favorito di tur esnan ku ta autista, bèrda? Ho, si, favorito. Anto ku marka laga mi bisa bo. Mi tin, mi tin gana di kontak e markanan ki pa nan sponsor bons. Bo sa, pasobra awor aki nan ta on sold out ku vakansi, ku muchanan ta mas na kas. Entre parentesis, tin markanan ku gewoon ta out of stock. Riba e merkado di e supermerkadonan ku bo no ta haya pasobra bo ta bo sa ku esaki ta un kumida ku personanan ku outismo no solamente mucha pero adulto pasobra e ta un smak. Y e ta wordo traha cu e mesun ingredientenan mes ora. Bo bay cumpra un marca diferente, e no ta bay. E ta e ta soggy, Ever ta cuminsa bisa e ta soggy, e ta roted, e no ta sirbi. Si mi haya un marca cu no ta e marca cu y e ta ajo algo gewoon en general. Ma wak algun di e ingredientenan cu ta wordo usa y basicamente ta mesun ingredientenan cu ta wordo usa. Dus e ta dificil pa bo cambia un tiki smaak pasobra e ta neurologicamente caba e smaak t'ey. E tine, si. Ja. Pakico? Anto esey ta awo tambe e por ta cu un cuminda tabata bon pa un temporada largo, pero atrobe e rutina ey di e cuminda por cay afo y e por e por cambia periodicamente. Por ehempel, Ever su cuminda favorito, un di su cumindanan favorito cu awor aki no ta come mas, tabata aros cu carni mula. Anto si mi kier solve un cuminda lihe, aros cu blanco cu carni mula. Sorry, awor aki Ever no ta come aros cu carni mula mas. Oh. No, el a quit. Awor el a bay back pa nuggets. Ay, ay, ay. Awor mi di, mi ta bay wak e receta di e chicken nuggets ey pasobra, berdad, nan ta un tiki spicy pa loke ta prijs. Anto e ta creciendo. Ke men bo tin cu wak cuanto nuggets e ta come pa dia pa bo cumpra pa bo zorg pa bo tin stock na cas. Naturalmente bo kier nutri bo yu, pasobra bo kier pa e come berdura, pa e come su nutrientenan, pa e por develop no solamente den e parti fisico pero e parti mental tambe cu mester wordo develop. Correcto, nutrientes. Des esaki ta un challenge cu mi sa cu un hopi mayor na Aruba y e ta yega un momento asina cu bo ta asina ansha pa bo yu come algo pasobra si e ta nenga bo di come bo ta bay give up y bo ta bay bisa bo sa mi ta bay dune un pizza mi ta bay dune un loke e kier come anto e ora nos ta sinti e guilty di mi a laga e come esaki henter un siman. Anto era bo tin ku buska strategia nobo kon bo ta hinka sierto alimentonan, pero mi sa ku e taste ta sumamente powerful, ta hopi dur, ta hopi dificil pa bo cambia e smaak. Ta hop, so e ta e ta manera un registro, of no Byron? E ta un registro ta asina bo ta bisa like e ta manera un computer. Nan ta come anto nan por descifra like Mi mi ta manera duna un mashed potato bruha ku algu, anto e ta manera den e lengua anto e ta saka afó e berdura skondi ei ta sak'é afó, su kurpa ta registr'é, e ta Sus kaktiones no nan Sí, ta e ya. no ta bai. Anto p'esei e ta e por wordo menshoná ku hen e hendenan ku outismo ta picky eaters, pasobra nan ta hopi selektivo. E ta se selektividat alimentisio. Asina mes. Awo, a, no ka mi konta un ratu mi mes, ora ku mi tabata chikito mi mama tabata avoid tur kos ku ta tin high fructose corn syrup, ku ta di Kool Aid, Tang, iced tea. Pero sha na mi mama e ta ta on the assignment awor aki na trabou. Pero mi kier a relata un pregunta ku ta di ber ku mi tabata chikito ariba e bebidanan aki. So, kiko por usa pa substitute e tipo di drinksnan ku tin high fructose corn syrup? Konta nos riba e rekomendashon. Tambe nos por pregunta riba e leis di aña pasá ku Paola tin ku parentsnan di parent support. Anto, te kere nos por sigui kuné por te ora ku nos por kaba pasobra nos nos tempu ta hopi kòrtiko. Nos ban di biaha ku e preguntanan ku mi por bai divulgá na Paola. Masha bon. Ok Byron wak pa sustituí un Kool-Aid ta masha difícil mes. Sí komo si. Pero wak den merkado tin diferente wak visualmente si mi ta wak p'esei mi a trese awa si visualmente si bo ta wak e awa awor aki mi awa tin electrolytes si bo wak e koló a kambia un tiki el a bira manera un tiki ros anto Mi ta purba na dun'é awa ku electrolytes. Anto esaki ta un bon opshon pa mantené bo mes hidratá ku bo e personanan ku outismo ta masha masha difísil pa bebe awa. Des pakiko pasobra e manera bo ta bisa e e ta algo ku bo kurpa mes ta trek, ta trek e loke ta suku, ok, tur e bebidanan eyfó bo ta haya malta. Por ehèmpel. Den tur e malta, mi no ta bai menshoná, pero tin un ku mi yu Danki Dios, tiki tiki nos a desvia pa e usa un malta cu ta e mehor di Smaak. tur, Esta smaak y pero tambe di e contenido cu tin. Dus bo tin cu, na final di e dia, bo tin cu busca kico cu ta menos yena cu tanto productonan cu no ta bon pa salud, pero tambe cu ta bira menos adictivo. Dus mi no ta bay menciona, pasobra si mi menciona, nan tin cu sponsor nos, Jesus. Oh no. Anto mi ta esaki ta e des tiki tiki nos a cuminsa di bay di esun di mas sucu pa esun di mas esun di mas miho p'e cu e por bo sa e por ta den un ambiente caminda e por comparti y cu mi no ta restringie pasobra na final di dia Ta difícil, hopi difícil si bo ta bai den bida social pa bo yu ta cu awa cu electrolytes anto tur hende ta bibiendo malta. Dus e ta, y bo no ta haci inclusivo tampoco, pasobra e ora ta mustra diferente caba. Dus bo mes ta hala un tiki haci e diferencia. At least e no ta bebe e famoso. Aha. Masa. Pero esei ta un di e kosnan. Na mi wak e otro pregunta ku bo a hasi over di esei, di E lezing, e komiendo. lezing ku por Aha. nos a Kiko nos ansa. ta papia den e lezing e ta importante ora nos ta bai introdusí nutrishon, dus nos ke introdusí alimentonan nobo, nos hasi esaki den un momento di kalma, mihor hasié na kas. Ora bo bai introdusí alimentonan nobo, Por ehèmpel, si nos ta bai kome afó, anto e ta e promé biaha ku e ta bai kome sòpi, anto era mi no ta bai hasi esaki den un lugá públiko, pasobra bo ta eksponé bo yu, bo mes ta haya un preshon diferente si mi ta bai bisa e, oke, nos ta bai kome sòpi di galiña awe i nos ta bai un restorant serka. Anto era bo ta bo bo no ta hasié manera ku mester hasiel. Pakiko? Preshon sosial ta traha hopi riba mayornan. Pasobra bo ta mira of abo como mayor cu yu cu un yu cu autismo, mayoria of mi ta wak rond, nan bo ta den restaurant ya nan cu e telefon asina aki of e tablets. Anto e muchanan ta gewoon habri boca. Pero ki ta pasando tur e parti di loke ta nutricion ta cuminsa riba wowo, holo, smaak. E e e e e di guanta e cuminda cu bo man. Anto bo ta Hala esaki un banda pa e por kuminsá esei, pa e por wak. Mi sa ku e ta un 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 tool ku bo ta hus'é pa pa ke an ku kuminda, pa man'é e bo sa push'é di kome kuminda, pero e intenshon ta pa siñ'é ku e ta pa su kurpa, pa e nutri su kurpa, pasobra na final e ta bai bira un adulto ku e mester bai wak televishon pa e por kome. Esei ta bira un kondukta repetitivo ku ta bira normal. Ta algo ku no ta negoshá. Bo no tin ku negoshá. Bo no, Bo tin ku aha, e no si ta ta pa ban di negoshá. lokual ta estrukturá for di trempan tambe. Si ta loke mi ta yama krea fundeshinan, mi sa ku ta hopi duro paso ya nos tin ku komplasé praktikamente loke nan sta loke ku nan kier pa nos por lora ku nan be tin un nutrishon paso no nos ta bai buta nada riba tayo ku nan no ta bai nutri nos yu. Pero tin biaha na e situacion aki lo ta bira un tiki skerpi pa dor di e hipersensibilidad cu nan tin y cu ta haci cu nan ta rejected e cierto cumindanan, no? Pero tambe nos tin cu busca mane e mehor opcion, e mehor manera pa no tin cu cay den un negociacion sino nan hacié. Sí, correcto. Nan tin cu hacié. Sí, mi ta acorda y esaki mi tin cu trece erover. Ora ku Ever a kuminsá, mi ta kòrda ku mi a traha hopi ku rewards. Bo ta hasi esaki, bo ta haya esaki, bo ta hasi esaki. Pero e no a funshoná mi durante korementu. Anto coach a sundra mi, Paola, bo no ta bai trese chukulati ku ta e reward di Ever ora e ta hasi algu, pasobra e tabata strob'é di su training. E momento ei mi no a komprondé, pero mirando awor su resultado, bo ta bisa like, Bo sa, manera ku mi a splika, laga e coach hasi su trabou, abo ta hasié kiko ku ta funshoná pa bo. Anto, esaki mi a stòp di hasié di trese bo sa algun kosnan ku mi ta ta kere lo bai reinforsá su su introdukshon na e moveshon, kual esei no a resultá. Dus e ta un trial and error. Trial and error? Di, sí, korekto. Di loke bo ta purba hasi ku e rutina, pero no tur ta funshoná mesun ora. Mi kier agregá ora, pasobra hopi hende ta puntra mi kiko bo yuda kome promé ku bai kore. Ok? Semper coach ta laga nos sa pa nos come na tempo, pa nos come no heavy, paso nos ta bay train intenso of dependiendo ki ta e training. Den mi caso mi ta purba pa e come basta ora prome cu su training y ora tin careda normal e ta bebe algo light. Dus por ehempel e ta bebe un shake di proteina prome cu su careda, anto esaki ta baha bon na su stoma. Esaki tiki tiki bo ta try cu bo yunan wak kico e por come prome di su coremento. Por ta un mita banana, por ta por ehempel ami cu mi hidrata mi mes e dia prome y mi bebe un koffie mainta, mi hidrata un tiki prome cu e coremento, pa mi esey ta suficiente. Pero cada curpa ta reacciona diferente. Dus e ta importante, mi ta kere kisas Jesus lo por join, lo por agrega algo mas over di e comemento. Ta importante pa bo tog wak kico bo curpa ta traha, con bo curpa ta reacciona na cierto alimentonan. Y no bay haci esaki dia di e carera, pasobra gewoon e no ta bay funciona. Mientras bo ta train, bo bo mag di haci esakinan. Mester ta pura pasobra tempo ta pura bai. Alright. Mi ta bai bisa den kortico si ku ta algo ku tambe tin ku ta planifiká, strukturá, no? Si mama ta wak ku su yu ta bai hasi sierto oranan pa siman, ke men nos tin e schedule pa siman. Nos tin ku traha atrobe restre i mas e muchanan aki ke ta den e spektro ku nan tin ku schedule su oranan di kome. Foral. Prome ku bo sigui, mi tin ku akusá e mic. Awo? Sigur si. Sigur? Awel, ok, mi ta bolbe ripití, no, anos komo mayor nos sa ku si un djamars i un djabièrnè nos yu ta bai hasi sierto aktividat na sierto ora, nos tin ku sor pa nan ta kome alvas e un ora, dos ora promé kaminda e por kuminsá digestioná tur lo lo kual el a kaba di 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 digerí, loke a kaba di di digerí pa e asina no ta bin haya e reakshonnan fisiológiko gewoon ku natural. Korda e e nos alimentashon, nos nutrishon ta pa suplí, pa re pa reponé tur e gasto energétiko, tantu mucha, tur ser humano ta pa bin reponé tur e i restituí tur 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 nos estruktura, nos sistemanan di paden. y te pafó con lo cual nos ta comiendo. Ta recomenda altamente protein, protein, protein. Tin jen suplementonan cu nos por duna sigur. Check cu bo doctor di cas, check cu bo medico di confiansa, bo medico di familia. Bo sa pa wak kico e ta conveni. Tok nan mester ta paciente caba, conoci pa doctor cu guia. I esei tambe semper mi ta yama, semper ta konsiente di laga e chèk ku un kardiólogo ora si ta bai hasi hasi aktividatnan físiko, laga e chèk su un dòkter kardiólogo pediatra. Bo a komprondé? Si nan ta den edat di nan ta mucha, si nan ta grandi tambe, te anos grandi nos tin ku hasié. Pa nos chef, p'esei nan t'ei, nos tin ku hasi esei. Tambe si bo ta wak ta hasi un aktividat, den e kaso aki ku ta e bai spesialista, e e kon ta bisa ku por a yuda bo esei, ku por a yuda bo esei. Esei mi ta bisa semper no bai tuma djis kita de duna algu pasobra wak el a el a reject pa un biaha, anto no no nos tin ku keda nos ke nos tin ku keda pulba no. Nos tin ku keda purba tambe. Nos komo mayor nos tin biaha nos tin ku para un tiki duro i no den duro de palabra si nos tin ku para mane den nos rol paso e mi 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 Harry paso lo prome ku nos ta siña hasi ta manipula. Un de kosnan ku prome ku nos siña hasi di baby ta manipula pasobra ora nos kier e E nos lechi di mama, nos ta yora pa un duro pa e tende nos, anto duna nos, bo sa, laga nos come ora. Anto asina mi kier a bisa y, awel, Byron, take it over. Alright, danki Jesus. Mi ke sa nos ta yegando bayendo den just y mei y nos tin ku bai bisa, nos tin ku put the brakes sobra. Nos a papia hopi kos di di nutrishon, moveshon, di outismo. Mi no ta kere e por nos mester tin prome parti. Nos mester purba di make a part two di esaki soon. Dus mi ke bisa danki Paola, danki Jesus pa ta hunto ku nos awe den e programa. Jammer genoeg, nos tin ku sigui papia, pero nos tin ku bai stop ku e programa di Stima un Autista pa awe, pero invitashon ta keda pa otro luna ku nos tin mas di Stima un Autista. Si bo tin un topiko ku bo ta ku ke pa ku ke pa nos por papia, sea ami of Kay, por do so na info@autismoaruba.org i siguramente nos ta welcome, welcome, welcome siguramente pa bo skucha nos. Na 98.9, seguramente sea cu mi colega Kay of mi mes, riba cada ultimo, cada ocho sábado di luna, seguramente nos ta, nos a revamp Stima un Autista, dus nos tin, mi tin mi colega Kay back on the mic, seguramente awor aki na 98, na aki na radio station aki. Ami sigur ta tey, mi ta bay keda, mi ta keda seguramente. Dus, Mi sa ku sa tin un poko dudasnan si mi si mi ta bai ta bin bek den radio, but hey, guess what? I'm still here. Pero siguramente, nos ke bisa danki na tur esnan ku ta mirando nos o skuchando nos awor aki. Mi ta bai sluit af i mi ke bisa siguramente tene Aruba limpi. Kòrda, tin te dos or pa bo por depositá bo sushi na kualkier partinan di Aruba pa bo por tene kuenta ku bo por tene Aruba limpi. Alright. Mas na que dia 7 op FM. E nos vemos na. Ayo. Te otro ocasión. Bye bye. Wow, esaki tabata hopi interesante. Mi ta spera ku bosonan a disfrutá di Stima un Autista di Fundashon Autismo Aruba, aki na Cool FM 98.9. Si bosonan a pèrdè e kapítulo aki,